Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no kuv tuaj txog Mws Npees na yom. Kuv yuav los muab ib lub looj mem no rau peb sawv daws ua kev kawm na. Phab no yog phab laug na, los mus no zaj ntsuab los mus li no na, los mus li no rau pem na, lub chaw nyob rau pem no na, rau pem cov haiv Mej Xav pem no lawm na, yog lub roob los na. Phab ntawm no yog phab tsov dawb na, los mus li no, li no zoo nkauj na. Muaj ib tug nom tim no zoo nkauj kawg thiab na. No rau tim no na, lub roob tim ntej lub no na, lub roob no si na. Lub no yog lub chaw tub ki kawm ntawv siab na. Tus nom tim no nws nqa chij na, nws muaj chij, muaj chij muaj thwj, muaj rooj zaum si na. Ntawm no yog ib tug nom thiab. Lawv cov no yeej hawm tag rau tus no na, rau tus no na, lub rooj dub dub ntawm xub ntiag na. Txoj kev tsheb no kuj vas zoo thiab na, kev tsheb kuj vas zoo, ho tus dej nyob sab nram no na, dej kuj vas zoo thiab na. Ho cov roob tim no puas xwm los mus hawm, tsim txiaj tshaj plaws. Cov no mas tsim txiaj tiag tiag. Tus no yog ib tug nom nyob rau faim tau npluaj na. Cov no mas piav pem li no me ntsis rau peb sawv daws kev kawm na. Cov no yog muaj koos pa xum li cas no lawv tham zom zaws ntag, tiam sis yog tus no tuaj txog ntua mas lawv ntsiag tag nrho ntag na. Zaum rooj los muaj chij na, chij daim no na. Lub no lub thwj na, tsim txiaj kawg nkaus. Los yeej ntsia tag rau yog no xwb na. Ntawm no muaj cwj mem muaj chij muaj nruas si na, phab no na. Yog txog pem lub chaw lawm koos zoo zoo na. Txog nrad kuv mam thaij lub chaw peb saib na, lub roob tom qab los peb saib na. Qhov no mas roob tim ntej na, roob taw tuam lub no. Ntawm no av yog luag li xwb na. Kuv hais rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tias cov nyob rau ib khej no yog tias leej twg ho toob kas xav saib me toj me av no los hu tau rau kuv txhua lub sij hawm na. Muaj cas peb mam sib tham na tsoom phooj ywg sawv daws na. Muaj xam maj qhia rau sawv daws na, qhia qhov tseeb tseeb rau sawv daws xwb na. Txog nram nrad kuv mam thaij lub roob los na. Lub roob tom qab los lub no na, saib na, los puag saum no los na. Lub no, roob loj no los los txog no na, ntawm no yog qhov ntsuas rau cov tug zaj lossis xya cov tug zaj na. No, los qhov no, los mus rau no lub chaw nyob rau tom qhov puag ta kuv thaij tom no na, rau tom no lawm na. Kuv muab thaij rau peb sawv daws ua kev kawm na, leej twg nyiam los pab mus tiv tam rau kuv tshooj YouTube thiab. Kuv thiaj muaj sij hawm los mus qhia rau peb na. Nim no nyob lawm xwb ces yuav los mus thaij looj mem rau peb sawv daws ua kev kawm na. Yog leej twg toob kas xav saib tej qhov tsev lossis me toj me av, hwj xwm tej niam tej txiv tej laus los yeej nrhiav tau rau nej sawv daws na. Lub roob loj no los mus na, nqes qhov no los mus rau tom no, lub roob sau chaw nyob rau tom no lawm na. Ces peb sib cog saib li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na.